Egin share, egin share. Arhan hoiji. বাবা, আনে সুর, এটা না থাকেন, গাড়ির এই যে সাইলেন্টটা বাজি আছে, কি মনে হচ্ছে? আরে, গাড়ি वाला ভাল, অনেক আছে গাড়ি। Judonmari, Diphu flyover ke cement angkling mo ako ke angsong ibat tangpo dokdok lo. Laso machine abang hapu longle kangdukpik ajoine la, hapunat Charlin her lo ma chingkoi dup lo. Amat abang ke a cement angkling ta bat longle, agari ta chingkoi dup, hala cement angkling ta inghang rairai detlo. Phere thu meme anpin lo. Jo lake, inghang rairai detlo. Kopai, monit abang ke arnam kanghon. Kevek abang ta katjui bon. Kekat thek dunde sitame apran abang ajok lo. Langsong ke bat po dokdok si motor abang chingkoi dup lo. Jo la lapu-an angkling kethe si. Angsong pensi nangkeklo alam do pusi inghang hita jok detlo. Chinglok, rup rup chinglok rairai lo jo. Jo, Diphu flyover along halaso a cement plang irung lo jo. Irung lo kedi. Jo. Tuipik. Pak kek ta bang aram phu ko ya. Jo. Bukan jati ni chen mama. Theklong ma? Theklong ma ho nangtum? Jo na kelang me jo na langdun tha. Dopik monit atum. Kelang nangtum. Parjang krong jo. Chejok vir lo. Konat adim lo lake pulotangte lake Diphu rongsopi lo. La Rongpharpi Rongbe a statue adung lo. Ho laso a post abang Rongpharpi Rongbe a statue kebi adim lo. Lake adung lo. Ahok lo, labangso a flyover along hala angsong kerung pulo nang laso akreng a chingkoi abang ahok lo. Atheke labangso angsong kerung ipu achar pen kelangdun, acharpi kali adung pensi nelitum kelangdun. Ne la bat po dokdok ahut amatsi la ihum abang ke ison abang ladak longle ta kangduk, atheke ne nini thom aphrang ta arve jang laso alongle ta kangduk lata ison lo. Lapen laso akreng jongsi hapu aling ber nang le do pu asonte a weight abang ke hala kardik abang pu arleng thak, arleng aber. Hala gari jongsi arleng ber do pulotangte hala angsong hala cement angkleng abang ke lapu arleng thak nangsi dopo pu labangso agari abang chingkoi jok loji. Lal he. Amatsi hala krep pu pu ahut abang ke hala a staff atum ta hangdun lang. Sitame hala ketevar abang mate a driver abang ta glass chingkir kling pen ajok arjulong lo detlo ne pine amatsi, anke angsong ke ekdom akardik thepik hangyang lo mate. Amatsi la chirungjoi chirungjoi ma krep phirlo. Lasi hala keklem kedam atum latum abinong abang ke neli kachini ateng abang ke latum hala longle ta latum langledet apot ma pusi neli kamatha dam. Jongsi latum hala athak kekreng lo tema, sitame hala arlo kekreng kre mati, longle kangduk pinak mati, amatsi archak un-edetlo, amatsi labangso a gari abang chingkoi kram lo. Lalo. Mo pen ilitum, ilitum kaningje atum do, athema ladak ke Rongpharpi Rongbe akumlin hek joksi, la labangso flyover keparjap lasi alanglitum aphan ta pini lapu-an akam pi keklem ke alangliphan ta kopine kachordom pon do nangji pu, ajak atum kaningje do, labangso kachordom pon pidet ajoine si lapuson keman tahai kaningje atum do, labangso aphuthak nangli pilo puji. La sitame labangso aphuthak sitame lata ahok alam lo, atheke ili Karbi atum abang ke aphrang pen ta lapuson akangduk kardom, chamburuk so pu dokok apotsi, la sitame hala Rongpharpi Rongbe latum akumlin phur joksi labangso angden chitsi ponpet alam dolang. Ajat punon sitame ilitum ke ha phisar phusar pen ta akuru do kulak do apotsi labangso akardom kardi ponpe, keparju ponpe, laso apot ta cheplangdet athek. Labang ke ilitum ke emek hini pen ketheklong akekroi kali. Sitame ha phisar phisar adim pen ta lapuson kachethan do pusi la sitame parjupon chek asonte monit atum athe ke la ili Karbi atum ta thekser set atum do karkli kephi atum pusi mo labangso adim netum kekim kerangji along la kebatji along la tangte tik an sitame nangtum thangnat ta nangpasiksak dun detji aphan pura kuru kelak, pini ahor kedung puna ajat puna lapuson abeng edit, lapuson klem asonte lapuson ta chiplang jokloji ma pu ta non kephut lok ahut abang ke lata chethan pon memelo. Lasi hala dak keklem kedam dung ke bang akhei sede tema. Sitame hala dak ke bidi sore kepidun atum dak keklem labangso akam kevan atum ke ili Karbi atum kethek kere atum si dolo pusi labangso aputhak lapuson than mumdun asonte lapuson aghotona phujokloji ma pu ta matha dam meme alam lo. Nangli kethekdun ahut labangso akreng kachingkoi ahut komatne areng keso lapuson kithi kejang lapuson dolo ma? Labangso akreng kachingkoi det pen abang ke areng ahu keso abang ke arnam akanghon kadokave aphan ta avelang lapuson abang ke. Lake arnam kanghon the parpik ajoine lo. Asi lapuson abang. Driver abang thangthe mai. Pi ha? Kesolai vek la driver abang ta. Kesolai vek abang ta thangthe. Mane lapuson jokhom abang ke. Lapen hala angsong adu atum sitame thangthe, angsong adu atum ta emek hini pen theklonglo pusi la angsong ketroi kekat mate aduk dolo sitame lapuson areng sudaklo pu pen abang non ma chethan joklo na. Chok chorlo. Ilitum Karbi Anglong dak, ilitum pini dak la flyover. Pini latum klemlo, thik ase, la ilitum aphan abang ke klem pinang mepisen lo he. Klemlo sitame laso pini arni abang laso kangthurji. Laso kangthur arni abang latum ilitum Karbi niyom do, lasi la ilitum Karbi niyom aniti si alam la Rongpharpi Rongbi aphan ta ilitum cheparjupon asonte. Isi acham burukso mati. Laphan ilitum cheparjupon asonte latum asar ke piniji alam la he jo, matha memelo. Pini ason aghotona ke. Non ke bangso puno ilitum Karbi amonit non lake baha kopai pen amat mesen me-et pensi pini lo he. Sitame bahai-go ke me ajoine. Nelitum ta dak dodunlo, uthai atum kelangdunlo, amatsi la ke-unpo, kebatpo dokdok angdeng anlo. Amatsi la ihum agari abang ke aphrang asap dam chetchet pamelai pu la angsong abang he. Angsong ahormu pamelailo, amatsi la longle abang kangduk lahelo jo. Lasi latum ke kam keklem abang ke, mesen keklem abang sitame la longle alangtum abang miar men pame. Panavit pen archak unji, archak unji latum lang asonte mesenji pusi neli puipo. Anta me latum abang lahai langle pin pensi technology akai pu pen amat alangtum klemlo. Amat laso gari abang ke dabi lutlo longle, dabi lutlo, charle thaklo. Sitame akopai pen amat amonit atum abang ke thang kechila. Kadokave atum ta jokchilo. Kopi gari lo kachingkoi? Kachingkoi abang ke lalo, la kothai kosong neli puita jo. Laso akreng flyover la angsong kathai ja flyover laso kiba kiden ya laso pini lo pulo kipu laso gari abang amatsi chingkoi plunglo, ke driver abang thang kechila. Mane lata ketong pen lo, jenten lo lata. Poti jokchedetpo anlo. Te laso kachingkoi along monit lapuson kejokhom pini do? Avelang, avelang. Labang ke thekdunde. Tame nelitum dak kecheng pen ma kejut ansi nelitum dak dodunlo. Ladak kecheng dak dodunlo? Oh, dodunlo dak, mane nelitum ke kelangdunji si kevanglo dak. Acha. Nelitum la driver pen nangsi mati ya de. Dak si nelitum parking. Ke thekdun long mane lalo, la angsong kebatpo ahut. Lapu pu gari humni mati yo. Laso kebatpo mane ketangte asap avelo, latum kapamelai kebatpo pu amang denglo. Amatsi anke To nangli puthak kethekdunlong, nangli pilo kethekdunlong ke? Ha? Nangli pilo labangso ahut kethekdunlong ke? Neli kethekdunlong ateng ke la kekrep ahut kethekdunlong abang ke. Hapu hang jojo lo. Hapu abang ke neli thengde, thengdun ke he. Mat lapu abang thekdunlo hala, so inut menda angsong do. Thekdunlonglo hala. Hala pu abang. Kopi apotsi kekrep longpoplo? So kekrep longpop ke neli ta chinilo hala pu dabi lut pu bon hapu. Oh, longle kangduk. Longle kangduk dabi lutlo. Hapu krep aphrang lo, laso abang ta chingdurdun ikjon lo. Thekdun ateng ke. Chingdurdun ikjon lo, kala. Monit do hadak pu dolo. Hadak don dolo la ta, laso an dolo ho. Nanglut choksi nangchet ik thot. Lan chot lo. Oh, lan chot de. Kithi kejang pen kethekdunlong lake? Kithi kejang kethek. Ave ke? Ave. To. Chok. pusi pu. Lasi nangli kethekdun long abang, nangli adung pen thekdun long pusi pu, lasi nangli kopilo kethekdun long? Kethekdun long ke tumi pen lo. Hala pu tumi chenglo jo. Anke pu pen pu kreng duita bilo. Bonsita uthai ne. Anke la uthai bom ahut sita menmen arve nangjang do tumi ta he. Amatsi ning dak kangder daksi ak-do kethe so kali. Kaphere kat plung ansi ning nangkangder. Lapen anke hula dak bang tumi un-edetlo. Pini bang ladaksi latum aru bor-i thulo he. Lasi nelitum ladak dobom atum ta chethan bomlang he. Non la chingkoidet aphi bang ke monit tu inut banghini lapusi ningjelo. Je ladak pen la Rongpharpi Rongbe a-statue akumlin, akumlin pondet apot tong lason tong, arnam aning ke-oi tong lason kanedet ma pusi, mane inut banghini chethan sai lapuson. Lason aghotona kedo. Lason aghotona kedo ma pusi nelitum matha. Gari kethe kechepar leple nangji. Ahok, ahok, ahok. Lapen aro la opening ahut ta ha Brahmon si hangrong mati. Karbi hijan asi pini lason le arthli te poja si adha tong-e pulo he. Mane parong klok sin. Oh, lasonsi nani, hala pandit bang si, hala si pujari na kuri. Laso le he, lasi ladak methang aron pen le klem asonte pu alam si mathadun le he, adha atum ningje ran ti le he. Lalo.